Shalom. Selamat hari Minggu, para ucapkan kepada ruas na adong di bagas coron songoni nang mandohoti permingguan sian bagas nabi. Orang so masuk kita permingguan, martangyang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapasonang marohatta masuk mahita tu permingguota marendi mahita sian buku yang nomor 565 mamuka sian ayat sada saat roh di ayat 7. Jong mahita. Mar hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem, jala marulup-ulup mida ibana sudehamu, ale akkana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu ma rap dohot ibana sudehamu, ale akka namarsak roha mida ibana nasai laon, las do rohaku di akka namandok tuau, beta hita manopot bagas ni jahuba. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangulu padoh muhon jolma dohot debata hupuji hami guarmu jala hudok hami moleate tuho alani saluhutna binahenmi patupahon hanguluan nami
Saidongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikire hami toktong natinaonmu dohot hamamatem, asa huarsakon hami dosa nami, jala asa tu budi hami haporseaon nasitong, jala asa maroha haholongon hami, uhut mandok moleate tuho, asa olo hami mangikuton ho, ro di hamamatean. Ali Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian, di tonga-tongani saluhut huria naung kinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion ro di saliling-lelingna. Amin. Undul mahita. Marende hitasian buku ini nomor 754. Tangyok kamu ma patik ni debata ima sian patik parjolo sahatu patik paupaton patik parjolo ahudo jahoba debatam nina debatatta dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon ro dina di bagasan aek na di toru nitano yanggo tunggabi si sombaon manang siuluan patik patuluhon dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna ai hona uhum na do sogut akka namar sineang di goarna patik paupaton ingot hamuma pabadiaon ari minggui di naonom ari ma ulahamu nasa si ulaonmu ale anggo ari papituhoni ari paradianan ni jahuba di batam doi dang jadi homangula anggo dinasa dari manang anak mupe manang burum manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni huta ni halak pe, na mangibati hutam. Ai dina onom ari, do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papitohoni, dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata jahoba, ari paradianan nai, jala di parabadiai. Ima patik ni debata atong rap mangidu gugu mahita tu debata laho mangulahon patikna ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahom bartu patikni. Amin. Marende hitasian buku ini nomor 623 ayat 1 ayat 2.
Jongjong Mahita. Ratopoti Mahadosata Martangiang Mahita. Ale Tuhan debata parguguna suatu dusan, jala ama para siroha, dang lomoroham midahamatian di pardusa, mulak manian perjahati tumadik kondalanna, asa mangulu ibana, ido dipangido roham. Alani i umbahen dipangido hami, saya sundati matorutorum, asa unang mangonai be tuhami. Saya sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asin roham. Saya pargugui mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tuhasesani dosa. Songonon dohata ni Jahuba. Unak ho mabiar ayaudo silulu hoko. Nunga pola hujau goarmu au napuna ho. Hasangapon ma di debata na dikijang. Hundul Mahita. Marende hitiasian buku ini nomor 715. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imanata surat di pesamen 107 mamuka sian ayat 10 pitu saat roh di ayat 22 tajahama marsorik soring
Marsipal dihilala akan naoto ala nidalan pangalausion nasidai. Dohot dibahen aka hajahaton nasida. Luhut do sipananon ihaginehon ro nasida. Jalan mapola dolus nasida sama tu aku harbangan ni hamatea. Dungi jojo manasida tu jahuba di hagogoton nasidai. Jala di palua ibana nasida sian aka hasosahan nasida. Di tongos mahatanai jala di pamalum nasida. Jala di palua nasida sian hama kuan nasidai. Ikon pujio nasida majahuba ala asin rohana. Dohot halongangan akana binahen nai tujolma manusia. Jala di pelewan nasida ma akka pelean hama teon. Jala di pajojot akka pambayanan nai mardongan olo-olo. Ido sahatna martua doaka natu mangihon atani dibata jala naupeopsa. Amin. Marende hitesin buku ini nomor 222. Taha tindakon ma haporsiao tai, songon nahina tindakon idongata sahaporsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsia di debata Jehovah, hidup ama perguguna suatu dosa, natu mapalangit dohotan. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, iman kinubuhon isi Maria, naga bigabian siaton di porbadia, andorang sobuan. Ido tu hatta natu mahon na bernit di panghuman ni sinatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinar silang. Natu waktu banua turu dong ditanam. Namulak mangulu di hari patuluhu. Nama naik ku surgu lau hundul siamu di bata. Amanai pargugu na sohatu dosani. Isi maibana pai mamulak sugut tu tanam. Manguhumi halak na mangulu dohot namate.
au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasisaan di dosa, dohot di hatai namandok, mulak maul sogot aling halak nang mate, dohot di hamuluan nasora sudah. Amin. Gundul mahita. Tapi gima tikting di samingguan. Tikting Duriata Minggu tanggal 10 Maret 2024. Naparjolo guarni Minggu Sadarion, ima Minggu letare doho topik, lam ganda ma Jesus lam moru ma anggo au. Napaduahon ruas namonding. Nah di hari Senin tanggal 4 Maret 2024 nasalpu, nunga marujungulu amang Dr. Andes Sotan Baginda Siregar, umur 84 tahun, alamat Hang Lengkir 10 nomor 4 Jakarta Selatan, sektor Godung. Nunga tuudean di hari Rabu tanggal 1 Maret 2024 di Papande Pulau Sibandang, Sumatera Utara. Tatang yakon ma asa tumibu tarapul rohani keluarga na tinigal hotsa. Na patuluhon pangebation ni Huria. Sadarion Minggu tanggal 10 Maret 2024 di Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB, paduan suara seksi lansia HKBP Pondok Cabe, Rodo mangibati Huriata HKBP Kebayoran Baru. Napa upaton, partangengan sektor. Hari Sabtu tanggal 10 Maret 2024 pukul 12 WIB di Patu Huriata do partangangan sektor Sauduran, nani hasuton ni keluarga situa sektor Sauduran, maringanan di resto WGS Wartur Mongonsidi Gunawarman Senopati, nani uluhoni pendeta Liston Butar-Butar. Hari Minggu tanggal 10 Maret 2024 pukul 12 WIB di Patupa Huriata do partangengan sektor Masada dohot acara pangapulion tu keluarga Nyonya PR Simarmata Burgultom Opung Basaria, dohot keluarga Jonta Siahaan Galuh Boru Napitupulu, nani hasuhuton di keluarga Nixon Sitorus Ros Intan Boru Tampu Bolon, maringanan di ruang remaja lantai tolu, nani uluhon ni pendeta Luhut Simbolon. Palimahon Seksi Pemuda. Hari Minggu tanggal 10 Maret 2024 pukul 12 WIB di Patupa Huriata do Enhas Days, maringanan di Serbaguna C, nani uluhoni pendeta Ferdinand Ricardo Huta Barat, pinangido tusude naposo bulung asa mandohoti Enhas Daisy. Paunopon Seksi Perempuan. Dalam rangka parheheon Seksi Perempuan di Patupado seminar doho tema cara memahami dan berkomunikasi dengan sesama. Nah di Patupa di hari Rabu tanggal 10 Maret 2024 pukul 10 sahatu pukul 15 WIB. Maringanan di ruang Serbaguna A. Pinangido tusude anggota seksi perempuan asa mandohoti seminari. Napa pituhon Konven Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin tanggal 10 Maret 2024 pukul 10 WIB di Patupado Konven HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, na di dohoton ni sude pangulan nagok tiki dohot keluarga, pandita pensiun dohot keluarga, dohot ina sarfat HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, maringanan di HKBP Tebet. Napa waluhon penggalangan dana Paskah. Hari Minggu tanggal 10 pitu dohot 24 Maret 2024 di Patupa do penggalangan dana Paskah na di Patupa dung simpul jamita. Mardo mutusi tagan so jamita di padalan do tolu kantong pelean ima sada A sada B dohot 2. Na pasiahon selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Atu Tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas ni Huriana Tubuh Manang Barbagas di tanggal 10 sahatu tanggal 10 Maret.
Saituhata nama masu-masu, molotung adong ni huriata na sotar surat 2 peguarna di tikting na ulang tahun ni di paboa ma tuganup situa sektor na manang tu sekretariat. Na parpudi aka tikting na sudjinahahon hombar tu tikting cetak sadirion dengan mata jaha. Songonima sahat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion. Ta ingot bema maneakoni tujoleni tuhata. Tapi gimana paduan suara sektor Godung.
Selanjutnya Tabigima Kor Serafim.
Marende Mahita sian buku yang nomor 750, uhu tapasahat peliata, kantong sada A, sada B, dohot 2. Dari sini ya.
Tutang Yang Maita. Dameni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti yakate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Oras ma dihita salutna kamangenang. Horas. Tapuji ma debata siala asi do dengan nibasana boy hita marpungu di kebaktian di parmingguan di sadarion minggu letare. Atik BH adong naso apalaro di minggu nasalpu dengan ma wilalahami asa hupatadaho diri nami JPP hubay kami Padita Ferdinand Huta Barat boru nirajai nahwala pami boru samosir rabdodo hotita dison jalan natua tuipe naro sesyatar hari Selasa naro anon mula tu siatar. Jadi ada orang disok kami mangula sian piaraja dohami amanginang di kantor pusat sian huta. Jadi tangyako kamu ma asa unang huta-huta ate padita munaon siak kuta pe alai sayang dia ma unang huta-huta ai adong piga-piga mando aduh mudah sekali songoni kan ape adong muse mamadok nggak apa-apa amang mudah. Calon wakil presiden pun sekarang sudah 36 tahun. Jadi kalau anggo hami tulu polisia tau dope. Songoni mara partinada asia kami horas ma dihamu saluhuna. Huria kebayoran baru nahi naholongan di bagasan Yesus Kristus hatani dibata naga bejamita dihita sadarion dienet sian evangelium si Yohanes bidutolu mamuka maisian ayat 22 saha rodi ayat 30. Yohanes bidutolu ayat 22 saha rodi ayat 30 marsika soring mahita dinalaho majahasa dihatidakon si Yohanes Yesus. Dungi Roma Yesus dohot akka sesean nai tulua Judea, jadi mian disima jolo ibana rap dohot nasida, jala madihon. Ayat 20 tolu adong doh tahe? 22 tolu. Aidang dope dihurukon si Yohanes ujui. Beda dote. Serta beda manginang dah. Memang nagrogi dosianon. Sejujur-jujurna. Yohanes bidutulu ayat 22. Pas do disondungi Roma Yesus doot akka sesian nai tulua Judea. Jadi mia disima jolo ibana rab dohot nasida jala madihon. Ini dosa na dison. Ayat 23 disi. Tajaha mabibil tade, manang au mamajaha tu hita sulutna. Oke. Songoni pi denggan hujahau ma tu tonga-tongata. Alai doho dosi Yohanes madidihon di enon mardonokon huta Salem aina nia ai disi jadi tusi maro halak gabe tardidi. Aidang dope dihurukon si Yohanes ujui. Marsual madisi akka sesean ni si Yohanes doho sahala Yahudi siala parburioni. Jadi didapoton nasida ma si Yohanes didokma tu ibana. Guru nami halaki naro tu jolom di ipar ni aek Jordan na hinatidokomi ido madidihon waeng gabe saluhut halak ro madapoton ibana. Dung ini nasi Yohanes ma mengalusi dang tarbuat jolma manang aha anggo so dilehon tu ibana sian banua gijang.
Hamu sadiri do si tidangiku di nahudok dada au Kristusi nasi nuru do au patujulona. Napuna orwani do pangolii alai na jongjong do ale-ale ni pangolii patangi-tangi ibana. Jadi marlas ni roha si tutu dibayan suara ni pangolii asa halalas ni roha si songoni majupang diau. Yanggo ibana patut do lam ganda lam moruma anggoau lasido yanggo sahatna. Hurian itu hatta topik di mingguon hombar tu almanak ni HKBP di do di surat do di almanak ta lam ganda ma Yesus lam moruma anggoau. Yesus harus makin besar tetapi aku harus makin kecil. Iman agabe topik di minggu letare. Minggu letare na marlapatan marlas niroha mahamu. Jadi di tikina paradi hojamitok kami langsung kupikir songonon. Molo di minggu letare marlas ni roha mahamu gabe tubuh suku-sukun di bagasan rohanami. Aka ahado, aka ahama na jut mabayan hita maguan las ni roha. Gabe hira dang marlas ni roha hita. Aka situasi songo dia do aka manginang mana aka kejadian songo dia do ubahen nama gol las ni rohani jolmai. Yakin do wah banyak sekali jawaban. Molo sinukun noeng dang sangat kita membahas. Alai husurat Madison minimal adong opat. Aka situasi manang kejadian, manang peristiwa, nama bain hita, hira dang marlas ni roha, hira maguan las ni roha hita. Na parjolo secara umum doon, kupa adarhami itu jolota, ima alani parsahitan. Jadi alagala ni pamatang niba songoni, boido gabe mago las ni rohani jolma, deba. Dang sudemnian, alai deba gabe maguan las ni roha ibana. Tungpe misalnya ro padita madok, ro parhalado madok, ro keluarga madok, toktong mamartangiang, toktong marpakirimon, marlas ni roha ma. Di deba jolma manang di deba akadongata hirana maoldoi. Ala di bagasan, tongon di bagasan parsahitan nasida. Buasa songoni. Ay Allah sipata alani pragmatis, manang praktis, hamalumoni ido nihirim nasida kan ido. Kalau boleh sekarang langsung sembuh. Ido bahen molo adong taida video na baru beredar minggu nasalpu, macai godang torop jolma nalao tu samosir alani ahado tahe. Ala adong naro na dihirim nasida boy mangalehon malumon. Adong rame hian. Boy manon taida dia ka video-video na viral nuaeng. Jadi adong piga-piga jolma ala hurang sabar ibana gabe maguan las ni roha, gabe madele ma toy manian. Songono mangoluku dang boy be. Songonon ma songonima. HP molo diolo ibana martangi yang tutuhani mungkin dang langsung malum, mungkin boido langsung malum. Alai na pasti ditikina martangi yang ibana dilehod debatama tu ibana gogo pangapulion gabe margogo huhut lam margogo ibana mangadopi parsahitoni. Minimal ima na dilehod debata marhite tangyangna jala mungkin ra dilehod debata do tongon las ni roha di ibana nangpe di bagasan parsahitan songon ede hacipe na hutaon ale adong las ni roha na dilehod debata imana parjolo
yang kemungkinan membuat kita kehilangan sukacita dari Tuhan. Napa duahon aka ahamai. Napa duahonon ima hamatean. Moloda pola gajang lebar hupa adarham itu tonga-tongata nang pesa sitongna marhabo niroha aka dongata aka keluarga alani adong si sohna nang jumolo di jauh de bata alai sesitongna di dalam peristiwa kematian orang Kristen adong do tong las niroha di dia mai di bagasan hapor siotai nama dok mertua ma akan namate di bagasa Tuhani. Pangukapon bidu 14 ayat 10 tolu. Wahyu 14 ayat 13. Matsoho manasida sian paru kilo nasida. Bongot ma akan namate di bagasan Kristus Yesus tu banua gijang tu hanguluan nasora sudah. Masuk kepada kehidupan yang kekal. Jadi nang petu matangis halak namar nida manang nama dohoti ulaon habok niroha tongdo adong las niroha di bagasan hapor siota songon halak Kristen. Alai boido gabe maguan las niroha alamat cai sihol rohana marnida namasa ni adopanna. Ima napa duahon, napa toluhon. Aka ahadona mabain boi jolma maguan las niroha ima alani hepeng. Satu luk do hamu amang enang? Setuju? Ada yang setuju, ada yang tidak setuju, tidak apa-apa. Alai songo dia mah godang do jolma na maguan las niroha molos wadok kepeng. Bah songo dia melodang adong hepeng. Godang do manang sude jolma do songoni amang enang. Melodang adok kepeng ba gabe dang marlas niroha jolma. Godang jolma do manang sude jolma songoni. Jadi hampir sude jolma marsak, hampir sude mungkin ada saja yang tetap bersyukur meskipun tidak ada uang, bisa saja seperti itu. Karena kekuatan imannya di dalam Tuhan. Alai hampir sude jolma marsak, magoan las niroha molo so ado kepengna, manang otik hepengna. Karena kita banyak rencana, au sugari godak kepeng, boi manuhoron, boi paradihonon. Tu anak dohuk burukon, tu pahopuon. Bisa saja seperti itu. Alai, ala hurang, gabe maguan las niroha di deba jolma dang sude. Alai molo topuro goda kepeng, bui gabe marlas niroha jolma. Ido kan? Misalnya bah ngacair be, tabigi. Adona cair, bisa macam-macam. THR, bonus, sukses, tobus do nama ngaratoi. Ado lapatan ini. Berarti sukses dalam perantauan itu. Tobus do. Nggak masuk bebah, na masuk. Nggak makuling bebah. Mulai di kantor pusat songoni do ala sentralisasi. Nggak makuling bebah. Mulai ate mak Padita Ferdinand ini nak. Apa yang sunaiba? Ala tongon di BPSK do teki. Ubah ini do adong istilah si palas niroha. Hea tabigi songoni. Umum na do si palas niroha. Dangi kong hepeng. Alai memang jok do marhite dalam bentuk rumang na hepeng. Ido diguari si palas roha. Gabelas rohana. Gabelas rohana sida. Ima napa toluhon, napa opaton ma amanginang jala di somma, hupa bagas sami, taringok tu topik naking. Yesus harus semakin besar, saya harus semakin kecil. Napa opaton nabui mabahen maguan lasni roha ima parbadaan, parsalisian, parbolat-bolatan. Aka situasi songonoma na jot-jot mabahen hita, gabe magolas ni roha
sian bagas rohata. Toho doi, opung? Toho ate? Atau tidak ya? Toho date? Mulai ate, inang. Akasi songonoma nama bek kita gabe maguan lasni roha parbadaan, parsalisian, parbolat-bolatan. Alai nanaeng hudokon di bagasat tikyo namanginang. Parroha hok kamu ma amanginang. Nanget-nanget, manat-manat. Ditiki terjadi parbolat-bolatan dan dison dia ke tempat na asing, parsalisian, taida madisi, taida makno, manang nataingot, nuaeng, ahado bocirna, manang si bocirini ubahen na terjadi parbadaan, parsalisian do parbolat-bolatan. Ima alani takas kan? Dang takas ate. Ima alani marlubah sangap. Tenang, saya akan jelaskan sedikit ya. Ima alani marlubah sangap jolmai. Memang ada teori-teori yang mengatakan kebutuhan manusia untuk dihargai dan dihormati. Yes. Tapi yang saya mau bicarakan adalah berbeda dengan apa yang disebutkan oleh pakar teori-teori itu. Wingotami do tikiro ujui opui emeritus sayana baban tu kampus nami di STT Jakarta. Adong mangaleo tiki otik, adong mahirera kultum kuliah 7 menit, pitus tonga menit mera jepek do tiki, alai huingo do sahak tunuaeng di dok opui do tuhami, nantilah itu keinginan untuk dipuji-puji, dipanggar-panggar. Wah, suri julma serius mabege, idok kono pui. Molo adong sadaulau nang taula ia tadok ma di bagasan rohata na poso na sohasea dohami itap ulau na patut dohu ulahami. Ima hobar tu Lukas bidu 10 pitu ayat 10. Ima sada na huingot sian podani opui SAE na baban. Dakinata memang molo halak Batak ini memang pergumulan bersama komunitas orang Batak Kristen memang 3H ini. Ya. Tuluha, Hamoraon, Hagabeon, Hasangapon. Molo menurut kami naposoon amanginang, boido berbeda pendapat, dak pola masalah di hami. Anggo hamoraon hagabeon tak perjuakom mak. Di pasu-pasu Tuhani mahita saluhuna tak perjuakom ma hamoraon dohot hagabeon. Boido songoni amanginang. Boyate buah taringot tu hasangaponi. Satu lo dohamu unang majo hasangaponon tahatai non bagas taringot tu hasangaponon alai molo tung adong siak kita nahiraso satulup nahudokonon dak pola boha alai marede maho johita sian buku ende 5 opak sada boy dihirupi ala inang tahe mangidotolok kami olah sada ayat peta edehon buku ende 5 opak sada alai khusus ayat tulu mara buku ende 5 opak sada judulna namula Jesusi alai khusus mata edehon ayat tulu harta sangapi tua hari koti no tinggal dosu denai di hamagoani
mau lihat nang marhite edeon husukuma mo saya sonari. Rikot do artai amang inang? Rikot. Ido. Rikot. Baido. Songo dia pasti kolaho dana. Songo dia manuhoron. Rikot do hasa ngaponi amang inang? Rikot tate. Alai hobartu edde naking naung tae dehon didok ma diisi na tinggal do sudenai di hamagoani. Adong do di sada komunitas songoni ala marluba di parsangapi berlebihan. Sai ikon omma, sai ikon amma, maka terjadi perselisihan. Kalau nibana do nasitong, dangadong nasing. Saya kalau nibana do na jumago. Macam-macam yang bisa terjadi. Alanai molo menurut kami da alani marluba sangap halak gabe terjadi manang akka parbulat-bulatan. Da alani marluba sangap jolmai gabe manegai parsaoran patubuhon parsalisian. Ada istilah sekarang favoritisme. Pengkultusan pribadi tertentu yang sejak dulu sudah terjadi. Ubah ini do didok si Paulus. Oh nadong golongan Apolos, oh nadong golongan Paulus. Ninna si Paulus ma. Aku menanam, Apolos menyiram. Tapi bukan kami dua yang terpenting. Yang terpenting adalah Allah yang memberi pertumbuhan. Ido didokon si Paulus. Songonima cara pandang manang hakaristenon ni kedewasaan iman si Yohanes Padidi nang tajaha di minggu sadarion. Kedewasaan iman seorang Yohanes Pembaptis. Ditikin ro sisan ni si Yohanes nama dok ay hodo nama didihon ibana na joloi na tikii sonari gabe ibana gabe gumodang akasisean na tu ibana sude molo cara pandang nalama do pe si Yohanes Padidi baiko segaan na do ulaw ni Yesusi hei bege hamu halak songoni iko husigain na, bah ngeri nai. Karena dia tidak berterima, saya ingin diparsangapi lebih daripada Yesus Kristus. Kalau molo songoni, cara pandang ni Yohanes Pembaptis, alai, tahate dakom mamarhite bibel, nata jahan aking, dang songoni cara pandang iman Kristen yang dewasa. Songon Paulus itu. Dang alaniao ina si Paulus, dang alani si Apolos, dang alani na asing, alai na terpenting debatai do na mangalehon aka pertumbuhan iman. Jadi kembali hasangapo ni di Paula tu debata. Paido dah. Maka na molota parrohahon naking amang dung hita naking manopoti dosa ahado didok naking dung manopoti dosa hasangapon ma di batadi sedih do dibuat di sini memang di agenda di adong do di agenda alai sedih do dibuat hatai sian hatane di bata sedia oke sian Lukas bidudua ayat 14. Ujaha ma tutong-atongat tate. Hasangapo ma di debatana di gijang dame ma di tanaon di akajol mahalomuani. Amanginang sada prinsip memang hatani suru-suruani do tiki alai nagabe prinsip do itu hita. Molo dang tapaulak hasangaponi itu debata tidak ada damai di tanah ini. Sulit mewujudkan kedamaian kalau molo marluba sangap sudah jolmai. Para teo kamu mamang.
Alai molo sudah hita, tapaula mahasangaponi tu debatana di gijang, maka dileo debatama damema di tanoon. Hatane di batade, dang hatani padita perdina. Makana ubah ini do akamang enang, makana gabe prinsip mau dihita, upa ujung majami taon, taingok maka manginang. Siapapun baik, siapapun yang sudah melayani, yang bekerja di tengah-tengah kita ucapkan terima kasih dan kita hargai. Alai taingok ma tapaula mahasangaponi tu debata. Songon Johannes padidi ima hita. Ido kan? Dang pola tasigai idok si Johannes memang dang adong hira-hira kalimat nasongoni. Alai idok konibana do. Di ayat 27. Dang tarbuak jolma manang aha anggoso dileho tu ibana sian banua gijang panidangio si Johannes padidi. Dia yakin bahwa ketika ada orang yang datang kepada Tuhan, apalagi waktu itu adalah Tuhan Yesus sendiri, tidak mungkin saya lebih besar daripada Yesus. Tidak mungkin saya meminta lebih dihormati daripada Yesus. Membuka tali kasutnya pun saya tak layak. Itu kalimat siapa? Imasada gobaran napatu toruho dirina. Padahal Yohanes Pembaptis itu sangat diberkati dan sangat berkuasa. Aka jamitana, aka pelayanan naditiki. Alai di boto ibana do, ai nung ngarobe Jesusi ai songon sitotas nabur do ibana. Membuka jalan untuk Mesias yang memang sudah ditentukan oleh Tuhan. Ba ini na parpudi aka manginang hita pe saluhu na boido hita gabe sitotas nabur para di hodalan. Asa gumodang jolma torop ni jolma na porsia tu Tuhan Yesus. Asa lam godang jolma na aktif berpartisipasi madohoti aka parmingguan. Tumangihon hatani di bata. Dakolan hari Minggu. Alai di piga-piga ulau na adong na di patupa do denggan huria HKBP Kebayoran Baru. Minggu letare marlas ni roha mahamu lapatanna tapasanga ma debatat asa dilehon las ni roha nasian benua gijang itu hita. Molo lam gadda Yesus. Molo tapa tutoru dirita disima las ni roha dak kapalang manggohi rohata. Amin. Martang yang mahita. Ale debata para siroha nasumurung halak pardusa nadangol dohami naro tujolo ni habadiomi. Maca jojot marluba sangap hami di tonga-tonga ni keluarga besar nami. Di tonga-tonga ni parsauran nami. Manang di tonga-tonga ni hurian nami. HP hodo ale Tuhan na ikon si pasangapon nami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Ala hodo si palua hami ale Tuhan patogu jalapaho maha porsion nami. Asa tau hami dinalaho pasangapon guarmi. Asa unang hula hami akka ulau nasodenggan. Alai asa lamar sangap maguarmu nabadiai marhite akka ulaon na dipatupa di tonga-tonga ni huriam. Urupi mahami ale Tuhan. Songsongonido akka tikting naung dijahan aking martangia kami tuadopamu ale Tuhan. Homa na mangapuli keluarga SB Amang SB Siregar dinong jumulo dialapo ibana ale Tuhan lehoma pangapulion nasiakoi asa di bagasan hahipason do lasni roha nasida boi manguduti akka ulaon nabi ale Tuhan. Hutangnya kok kami
tong ale Tuhan aka kegiatan-kegiatan napinatupa ni huriam, aka kunjungan gereja, aka pelayanan pendeta, aka kebaktian sektor, pelayanan seksi pemuda, seksi paropuan, nangaka penggalangan dana, tu persiapan pasca, Tuhan urupi mahami asa di bagasan, asa daun niroha, upatu pahami, ulaho kami, ulaon, nadumenggan, nasian bagas rohanami, lao pasangapon guarmi ale Tuhan. Jalo matang yang namion ale Tuhan, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Yokop jala sipaluahami. Amin. Maredehita sian buku ende nomor 130 tolu, Uhud papunguhon pilihan.
ako mapeliata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leon lehon adenggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasak hami masiana ni lehon mitu hami, pelian nami tuho. Say jalo mai gabi uap na ucus di jolom, pasu-pasu mai jala ramoti, asa hupar hasia kami peleonon, pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni Uriam, doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim, asalam hutadahami godang ni sileo-leo mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say sao malomoni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadareon hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasa dame jalo hamu ma pasu-pasu nasihat tuhatai. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho, di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midoho, di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor homa damena tutodim. Selamat hari Minggu. Oh ya, itu ada Marsial. Itu belakang.